Шупашкарта кӗмӗл волонтерсен центрӗ хута каймалла. Ҫӗнӗ проекта пурнӑҫа кӗртме грант пулӑшӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пӗтӗм Раҫҫейри Чунпа ҫамрӑк конкурса хутшӑнса тивӗҫнӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫынсен юхӑмне аталантарас ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫынсен юхӑмне аталантарас тӗллевпе Чӑваш Енре чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Проектсене пурнӑҫлама сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Кӗмӗл волонтерсем республикӑра 2015-мӗш ҫултах ӗҫлеме тытӑннӑ. Вӗсен «Экспресс асаннесем» проекчӗ пирки илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Ӑна та пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшнӑ. Кӗмӗл волонтерсен центрӗсем Раҫҫейри 15 регионта хута каймалла. Ҫав шутра Чӑваш Енре те. Ҫапла майпа аслӑ ӳсӗмри ҫынсем ҫамрӑксемпе тӗл пулса чылай сӗнӳ-канаш парӗҫ, хӑйсен опычӗпе паллаштарӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн ӗҫ ушкӑнӗсенче 55 ҫултан каҫнӑ ҫынсене центр пирки каласа памалла, пӗрле ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлмалла. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра официаллӑ майпа волонтерсен ҫичӗ юхӑмӗ ӗҫлет. Пӗтӗмӗшле илсен вара вӗсен шучӗ 1500 ытла. 18 000 ытла волонтер паян тесен паян тӳлевсӗрех ырӑ ӗҫ тума хатӗр. Ҫак утӑма вӗсем чун ыйтнипе тӑваҫҫӗ. Пирӗн республикӑра волонтерсен юхӑмӗ лайӑх аталанать. Ҫамрӑксен пуҫарӑвӗн центрне ахальтен мар WorldSkills чемпионата хутшӑнма тивӗҫ ҫынсене суйлама шаннӑ. Ҫапла майпа ҫурла уйӑхӗнче Тутарстанра 2500 волонтер ӗҫлӗ. Сӑмах май, ыркӑмӑллӑх ӗҫне кашниех хутшӑнма пултарать. Чи кирли – йывӑрлӑха лекнисене пулӑшма, ырӑ ӗҫ тума хатӗр пулни. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков.